Melalui firman Tuhan pada hari ini, kita harus betul-betul cek bagaimana saya boleh menyenangkan hati Tuhan. Apakah kehendak Tuhan? Apakah rancangan Tuhan bagi saya, bagi kita? Ketika Yesus berjalan-jalan untuk memberitakan firman Tuhan, berita baik kepada orang lain, dan dia menjumpai seorang perempuan. Itu seorang Samarian. Orang Samaria, perempuan. Ini perempuan, dia ada hati untuk menyembah Tuhan. Walaupun dia bukan orang Yahudi, tetapi dia ada hati untuk menyembah Tuhan. Dan dia mengikut cara sendiri untuk menyembah Tuhan. So dia bertanya kepada Yesus Kristus, nenek moyang kami ini orang Samaria. Orang Samaria ini orang Yahudi berkawin dengan orang bukan Yahudi, dan mereka macam tinggal sama-sama. Tetapi mereka tidak masuk di dalam sebagai orang Yahudi. So sekarang macam orang Palestina macam begitulah. So nenek moyang kami menyembah di atas gunung ini, tetapi kamu ini orang Yahudi katakan bahwa Yerusalemlah tempat orang menyembah. Haleluya, haleluya. Ya, Tuhan memberkati Anda. So orang Samaria mereka menyembah tempat di sini gunung di Gerizim. Mereka pun ada rumah Tuhan. Mereka ada juga sendiri itu macam Alkitab menyembah Tuhan macam begini. Dan Yerusalem pun ada macam begini. So dia tanya di manakah untuk menyembah Tuhan? Dan Yesus berkata kepadanya, percayalah kepadaku, hai perempuan, saatnya akan tiba bahwa kamu akan menyembah Bapa bukan di gunung ini dan bukan juga di Yerusalem. Yesus berkata, ada waktu akan sampai. Bukan gunung ini pun, bukan ini pun, bukan ini. Oh, di manakah? Kita harus menyembah di mana? Itu Bapa kita, Tuhan. Terus berkata, tetapi saatnya akan datang dan sudah tiba. Karena Yesus sudah datang. Sekarang, bahwa penyembah-penyembah benar akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Tempat tidak penting begitu, tidak penting. Yerusalemkah, itu gunung Gerizimkah, itu tidak penting. Koreakah, Malaysiakah, Indonesiakah, tidak penting. Di mana-mana Anda hadir, Anda boleh menyembah Tuhan. Di mana? Dalam Roh Kudus, dalam kebenaran. Sebab Bapa menghendaki penyembah-penyembah demikian. Tuhan mencari itu orang yang menyembah kepada Dia. Allah itu roh, dan barang siapa menyembah Dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Worship God means bukan mengikut acara. Ini connect to God, berikat kepada Tuhan. Ini worship. Worship ini bukan hanya satu tempat yang kita pakai satu acara, satu lagu, dan satu cara untuk doa, macam berdoa menyembah. Itu bukan itu.
itu pun boleh masuk, tetapi lebih luas. Worship, penyembahan ini kita boleh menyembah di mana-mana melalui Roh Kudus. Bukan hanya melalui mulut kita, bukan hanya melalui hati kita, iman kita, tetapi melalui kehidupan kita, pelayanan kita, perbuatan kita. Kita boleh menyembah Tuhan. Oleh Roh Kudus, melalui kebenaran, kita boleh menyembah Tuhan di mana-mana, di mana-mana. Tetapi ada orang berkata, kalau begitulah seorang itu sendiri berdoa macam kepada Tuhan, macam itu cukupkah? Tidak cukup, tidak cukup. Karena Tuhan memanggil macam seperti gereja-gereja sebagai satu tubuh, satu keluarga, satu bangsa. Itu sebab kita harus berkumpul lebih kuat-kuat untuk sekali sama-sama apa buat? Bagi pujian, penyembahan kepada Tuhan. Pada waktu itu kita boleh jadi sehat, kuat, lebih berani untuk mentaati firman Tuhan. Walaupun keadaan susah, kita harus rindu untuk menjumpai sekali sama-sama. Kalau tidak boleh jumpai dan melalui Zoom atau YouTube atau Facebook, kita harus berusaha menjumpai sama-sama. Buat apa? Untuk menyembah Tuhan. Apakah hati Tuhan seperti hati Yesus Kristus? Apakah hati Yesus Kristus? Yesus, Tuhan, mau semua orang diselamatkan untuk menyembah Dia. Haleluya. Seorang pun Tuhan tidak mau untuk dibinasakan. Melalui cerita Abraham, kita tahu di kota Sodom dan Gomora, wow, dosa sangat besar. Apa jenis dosa? Ya, mereka itu buat jahat-jahat. Mereka tidak menjaga itu orang lain, orang miskin, orang macam itu susah-susah. Mereka betul-betul selfish. Diri sendiri. Kepentingan diri sendiri saja. Dosa yang besar itu selfish. Saya oke, orang lain mati pun tidak jaga. Orang lain susah, tidak jaga. Ini satu orang, saya pun tidak tahu itu, nama pun tidak tahu, muka pun tidak tahu. Bawa beberapa ini box untuk tolong orang. Ini orang Cina, tahu orang Cina. Bukan orang Korea. Dia ada hati untuk tolong orang. Karena ini coronavirus, mungkin ada orang susah. So, Abraham menjumpai Tuhan dan dia dengar ini Sodom dan Gomora itu sudah penuh dengan dosa, Tuhan mau membinasakan itu. Dan dia bertanya kepada Tuhan, apakah engkau akan melenyapkan orang benar bersama-sama dengan orang fasik? Orang fasik ini orang macam jahat. Dan orang benar ada dua orang jenis. Kalau di kota-kota di sana, kalau orang benar ada macam dibinasakan sekali sama-sama dengan mereka, itu oke-kah? Dia tanya, memang Tuhan tidak mau apa? Semua orang tidak dibinasakan, tidak mau. Orang benar tetap tidak mau. Tuhan melindungi, menyertai, memberkati orang benar betul-betul. Haleluya. Apa-apa ada orang benar, Tuhan membantu menolong mereka.
Dan dia bertanya, kalau 50 orang benar ada, macam mana Tuhan? Oke, saya akan tidak membinasakan semua kota itu. Macam mana Tuhan? Kurang 5 orang? 45? Oke, bolehlah. Kurang 5 lagi? 40, oke lah. 30, oke lah. Kurang 10 lagi, oke lah. Oh, macam sampai 10 orang. Minta kepada orang lain juga, minta, oh lagi 4 kali. Macam mana Anda buat? Akan jadi marah. Marah. Ayo, 1-2 kali cukup. Kepada anak juga. Kalau anak minta lagi. Oh, itu jangan main-main. Akan marah. Macam mana Abraham buat kepada Tuhan? 6 kali buat. Kenapa Tuhan oke saja Tuhan cakap? Kenapa 10 saja? Tidak kurang di bawah 10. Itu pada waktu itu ada satu keluarga tinggal di Sodom dan Gomora di sana. Itu keluarga Lot. Itu Abraham kepada dia uncle. So dia berpikir, kalau semua ahli keluarga Lot dan semua orang yang bekerja sama-sama macam hamba kepada dia, kalau semua percaya, mungkin kurang 50 orang, mungkin ada orang benar. Tetapi walaupun kurang-kurang 50, dan Lot, dia ada seorang, satu, dan istri satu, dan anak perempuan 2, dan suami macam 2 lagi. Dan kalau dia ada 2 anak lelaki, dan itu anak itu istri mereka, kalau sudah berapa? Kurang-kurang 10 lebih. Keluarga anak besar itu Lot, keluarga Lot itu besar. Itu sebab Abraham kurangkan sehingga 10. Kalau begitu mungkin Tuhan akan mengampuni kota ini. Kenapa Tuhan sabar? Tadi bermula 50 sehingga 10. Karena Tuhan menghormati minta permohonan Abraham. Ketika kita minta kepada Tuhan, kita harus tahu Tuhan menghormati kita, menghormati doa kita, keputusan kita. Dan yang kedua, Tuhan pun tidak mau membinasakan mereka. Tuhan pun tidak mau. Ini hati Tuhan seperti hati Yesus. Kita boleh belajar melalui ini. Apakah hati Tuhan? Apakah sikap kita mesti mempunyai? Kita pun, kenapa Abraham minta begitu? Karena dia mengasihi keluarga Lot. Tetapi apakah berlaku? Ini Sodom dan Gomora, api turun di atas dan bakar mereka. Walaupun begitu, di sana ada seorang benar. Itu kita boleh panggil Lot. Kenapa dia orang benarkah? Tidak tahu. Tetapi kita boleh faham ketika itu keluarga Abraham tinggal di Haran. Ketika Tuhan memanggil sana, itu hanya Abraham dan Lot saja ikut. So kita boleh fikir, kurang-kurang ini Lot ada iman kepada Tuhan. So walaupun seorang ada, istri tidak ada. Tidak kuat. Hampir setengah-setengah. Anak-anak,
itu ikut tetapi mereka buat sangat jahat. So keturunan itu Lot tidak begitu baik. Anyhow, Lot, okay. So itu malaikat datang dan cakap, okay, cepat-cepat lari. Itu lari naik ke gunung, cepat. Dan Lot cakap, itu jauh lah, itu ada kota itu kecil di sini, kita boleh itu bersembunyi di sana. Oke, lari ke sana. Apa itu malaikat cakap, cepatlah, larilah, cepatlah larilah ke sana, sebab aku tidak dapat berbuat apa-apa sebelum engkau sampai ke sana. Wow. Malaikat pun tidak boleh buat apa-apa. Kenapa? Karena itu orang benar. Lot ada di sana belum diselamat. Ini berarti apa? Tuhan begitu melindungi orang benar. Haleluya. Semua orang benar ada di sini. Semua anak-anak Tuhan ada di sini. Kita harus mengingat berapa banyak Tuhan mengasihi kita, menjaga kita. Malaikat cakap, tidak boleh buat apa-apa sehingga kamu lari. Ini hati itu. Ketika Musa belajar 40 tahun di Mesir, sangat pandai, boleh jadi itu raja di sana. Tetapi dia menjadi hamba dan tinggal di padang gurun 40 tahun. Apa dia belajar? Semua hilang. Dia jadi orang macam tidak bijak. Pada waktu itu Tuhan memanggil Musa. Karena Tuhan tahu ini orang sudah siap untuk dipakai. Tuhan mencari dia, Tuhan memanggil dia. Musa, ya Allah, jawab. Akulah Allah ayahmu, Allah Abraham, Allah Ishak dan Allah Yakub. Di sini kita boleh memahami siapakah Tuhan, siapakah Bapa Allah di sini. Dia cakap, akulah Allah ayahmu. Kita harus memahami siapakah Tuhan. Dialah Tuhan Bapa kita. Bapa kita. Satu keluarga. Dialah Tuhan di sana. Dialah Tuhan di rumah saya, keluarga saya. Tuhan sendiri berkata, Tuhan berkata, akulah Allah Bapa kamu. Ini bermasuk keluarga Anda sekarang. Luar biasa, kita harus memahami siapakah Tuhan. Dialah Tuhan keluarga kita. Dan yang kedua, Tuhan berkata, akulah Allah Abraham, Ishak dan Yakub. Mereka bukan itu orang lalu sudah mati. Firman Tuhan cakap mereka hidup. Bukan orang mati, hidup. Orang percaya walaupun tubuh mati tetapi kita tidak mati. Kita hidup. Ini bermasuk Tuhan ialah Tuhan Abraham bermasuk apa Tuhan sudah berjanji kepada Abraham, Ishak dan Yakub. Tuhan mengingat itu, mau melakukan itu kehendak Tuhan melalui Musa. Itu sebab Tuhan memanggil Musa. Ketika Tuhan memanggil kita, ketika kita percaya kepada Tuhan, dipanggil oleh Tuhan, ini bermaksud mesti ada rancangan Tuhan yang dulu-dulu. Sesiapa yang percaya kepada Tuhan Yesus akan menjadi keturunan Abraham. Kenapa? Karena Tuhan banyak kali
berkata kepada Abraham, keturunan Abraham, keturunanmu, ini Bani Abraham, ini singular, satu. Ini gambar itu boleh jadi Ishak, tetapi ini betul-betul ini siapakah? Yesus Kristus. Bani Abraham ialah Yesus Kristus. Sesiapa sudah menjadi milik Kristus, sesiapa yang percaya kepada Tuhan Yesus sudah menjadi satu bagian tubuh Yesus Kristus. Mereka menjadi apa? Bani Abraham. Semua Tuhan yang berjanji kepada Abraham ini akan berlaku melalui mereka. Kita adalah orang siapa? Keturunan Abraham. Bani Abraham. Ketika kita dipanggil oleh Tuhan, ketika kita memanggil nama Tuhan, dan kita harus mengingat bahwa apakah rancangan Tuhan? Kenapa Tuhan memanggil saya? Tuhan, rancangan Tuhan sangat besar. Walaupun Abraham dari sini mungkin ribu-ribu tahun dulu, tetapi apa yang Tuhan berjanji pada waktu itu sekarang pun langsung berjalan. Dan Tuhan menunjukkan jelas rancangannya kepada Musa. Aku telah turun untuk melepaskan mereka dari tangan orang Mesir dan menuntun mereka keluar dari negeri itu. Keluar dari sana, Yesus datang untuk menyelamatkan kita dari kematian. Setan, kerja iblis, tipu penipu iblis. Banyak orang ditipu oleh setan, iblis. Kenapa? Tidak tahu kebenaran. Kalau kita betul-betul tidak mau ditipu, kita harus betul-betul memahami apakah kebenaran Tuhan Yesus Kristus. Dari sana mesti keluar ke suatu negeri yang baik dan luas, suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya, ke tempat orang Kanaan di sana. Satu tempat Mesir dan tanah Kanaan. Tuhan mau memindahkan orang Israel. Rancangan Tuhan. Di dalam rancangan Tuhan, Musa dipanggil. Dan Musa mentaati perintah Tuhan. Walaupun yang pertama dia tidak mau, tetapi dia mentaati. Ketika dia keluar dari Mesir, dan di padang gurun apakah berlaku? Musa naik ke Gunung Sinai untuk berdoa. Tuhan memanggil dia. Dan dengan Tuhan 40 hari dan malam. Dan di sana. Dan itu orang di bawah, orang Israel, mereka rasa macam Musa sudah mati. Kerana 40 tahun, tidak tahu apakah berlaku pada dia. So, mereka takut. So mereka membuat apa? Berhala, lembu, dan mereka panggil dia Yahweh. Tuhan, mereka panggil lembu macam seperti Tuhan. Inilah lembu yang menyelamatkan kita dari Mesir. Dan Musa buat apa? Marah. Dia pun Tuhan marah. Dan Tuhan berkata kepada dia apa? Telah kulihat bangsa ini dan sesungguhnya mereka adalah suatu bangsa yang tegar. Tengkuk kah? Tengkuk, bukan tengkuk. Tengkuk. Oleh sebab itu biarkanlah aku supaya murkamu bangkit terhadap mereka dan aku akan membinasakan mereka. Wow, membinasakan. Tuhan mau membinasakan mereka kerana dosa mereka. Tetapi engkau, Musa, akan kubuat menjadi bangsa yang besar. Kalau saya Musa pada waktu itu, baguslah, Tuhan ini orang semua jahat, binasakanlah mereka.
Saya, ya silakan saya untuk menjadi bangsa besar. Mungkin ada orang pikir begitu seperti saya, tidak ada, saya saja. Itu Tuhan berkata kepada Musa, kita harus memahami hati Tuhan. Kalau kita pikir diri sendiri, oh baguslah Tuhan, ini semua orang jahat, bunuhlah mereka. Tidak mau mereka hidup. Saya seorang baik, berkatilah saya. Mungkin akan buat, tetapi Musa memahami hati Tuhan. Musa memahami kenapa Tuhan berkata macam begini. So dia bertanya soalan kepada Tuhan. Wow, luar biasa. Begitu berhubungan baik di antara Tuhan dan Musa. Seperti kawan. Di antara Abraham dan Tuhan. Seperti kawan. Tanya soalan. Ketika kita pikir, oh tidak paham, dan kita boleh tanya kepada Tuhan. Haleluya. Tuhan tunggu untuk menjawab. Tuhan bukan macam kita dipaksa-paksa untuk ikut. Kalau tidak ikut, Tuhan potong kepala. No. Tuhan mau berbincang sama-sama dengan kita. Lalu Musa mencoba melakukan hati Tuhan Allahnya dengan berkata, mengapakah, soalan yang pertama, mengapakah Tuhan murkamu bangkit terhadap umatmu yang telah kau bawa keluar dari tanah Mesir dengan kekuatan dan yang besar dan dengan tangan yang kuat. Ini bermaksud Tuhan memakai saya untuk menyelamatkan mereka. Tunjuk begitu kuasa, begitu banyak mujizat sudah buat, dan mau membinasakan di sini. Apa Tuhan buat semua pelayanan kerja itu penyelamatan kepada mereka semua bersia-siakah, kosongkah? Oh, Musa marah kepada Tuhan. Dan yang kedua, mengapakah, soalan yang kedua, orang Mesir akan berkata, tiba dia membawa mereka keluar dengan maksud menimpakan malapetaka kepada mereka dan membunuh mereka di gunung dan membinasakannya dari muka bumi. Ini Faro dan semua orang Mesir akan berkata, ini Tuhan begitu itu menyelamatkan mereka orang Israel untuk membinasakan mereka di padang gurungkah? Tuhan, nama Tuhan jadi apa? Malu. Kenapa Musa berkata, kenapa Tuhan mau ini berlaku? Jangan nama Tuhan dimalukan oleh orang Mesir dan orang lain-lain. Dan yang ketiga, Tuhan itu Musa mengingatkan Tuhan. Apa? Ingatlah apa? Kepada Abraham, Ishak dan Israel hamba-hambamu itu, sebab kepada mereka engkau telah bersumpah demi dirimu sendiri dengan berfirman kepada mereka. Apa Tuhan berkata? Aku akan membuat Abraham 50, oke. 45, terima kasih. 40, terima kasih lagi. 30, terima kasih. 20, terima. 10, oke, terima kasih. Ini hati Bapa kita. Begitu Tuhan tidak mau membinasakan orang jahat, semua orang. Yeskiel berkata, kalau boleh baca sama-sama, ready go. Aku mencari di tengah-tengah mereka seorang yang hendak mendirikan tembok atau yang mempertahankan negeri itu di hadapanku, supaya jangan ku musnahkan, tetapi aku tidak menemuinya. Ini tembok sudah rusak.
Kalau sudah dosa ini karena dosa. Tidak ada pilihan. Kalau tembok rosak, apakah berlaku? Musuh senang masuk dalam dan membinasakan. Habis. Macam begitu di dunia ada banyak tembok yang sudah itu rosak karena dosa, dan Tuhan akan datang dan itu membinasakan mereka. Gereja-gereja pun kalau penuh dosa, tidak ada itu hati kepada Tuhan, tidak mengikut itu firman Tuhan, kehendak Tuhan. Macam mana gereja boleh berdiri? Ketika ada begitu, Tuhan akan datang dan membinasakan. Tuhan sudah pernah membinasakan rumah Tuhan dulu di Israel. Tetapi Tuhan mencari orang, haleluya, mencari orang tengah-tengah mereka, mencari orang. Tetapi ini pada waktu itu Ezekiel, ini Israel, rumah Tuhan ada di sana. Tuhan cari-cari orang. Seperti Musa, seperti Abraham. Tetapi Tuhan berkata, tidak ada orang. Berdoa, berhentikan saya, berhentikan aku untuk membinasakan Israel. Wow. Bagi gereja Mind Healing Church, saya mengakui ini masa emergency. Gereja akan hidupkah atau matikah? Kalau jemaat tidak ada, gereja sudah habis. Bukan bangunan. Mesti ada jemaat. Karena jemaat adalah gereja, bukan bangunan. Bangunan hanya untuk menyembah Tuhan, kita pakai untuk hidupkan gereja kita, Mind Healing Church. Ini emergency situation. Situasi emergency, sangat urgent. Bagaimana kita boleh menghidupkan gereja kita? Seperti Abraham, seperti Musa, kita harus berdoa dan berseru. Bukan hanya berdoa saja, harus dipakai oleh Tuhan untuk menghidupkan gereja ini. Ketika diri sendiri hidup, dan baru gereja dapat hidup, dan itu kawasan di sini dapat dihidup, dan negara kita pun dapat dihidup, semua bangsa-bangsa dapat hidup. Itu sebab saya cakap emergency. So, apa kita perlu? Tuhan sudah mencari, sekarang pun Tuhan mencari orang-orang untuk menghidupkan gereja. Yang pertama, orang yang menyembah Tuhan. Setiap minggu, setiap hari lebih bagus. Tetapi kurang-kurang 1 minggu sekali yang menyembah Tuhan betul-betul dengan hati yang bersungguh-sungguh dalam roh, dalam kebenaran. Sembah. Yang kedua, Tuhan mencari orang yang berdoa seperti Abraham, seperti Musa. Bagi gereja kita, 1 hari coba berdoa lebih 30 menit. Kalau susah berdoa di rumah, datang di sini. Seorang datang berdoa, oke, tidak ada masalah. Seorang datang berdoa di sini. Pastor Yohanatan ada di sini. Oh, Yohanatan, saya ada di bawah. Oke, saya akan turun buka. Dan datang di sini berdoa di rumah tuh. Dan yang ketiga, belajarlah firman Tuhan. Baca Alkitab, kita harus memahami kebenaran. Dan kita tahu apakah salah, apakah tipu. Kita tahu kalau kita tidak tahu kebenaran, semua orang senang ditipu oleh iblis, pemikiran duniawi. Dan belajar Alkitab melalui YouTube tentang coaching keuangan.
Sekarang coaching keuangan sudah kursus ada. Tengok. Dan yang keempat, kasihlah saling gereja jemaat kita harus saling mengasihi, menghibur dan mendorong. Satu minggu kurang-kurang lebih seorang panggil, cakap-cakap, Holy, apa kabar? Kabar baikkah? Sudah berapa kg? Sudah naik? Sudah tinggi? Oke, baguslah, Tuhan memberkati. Macam begitu. Call each other. Ini satu tubuh. Kita harus menjaga saling. Yang akhir, berilah persepuluhan. Ini untuk gereja dan untuk diri sendiri. Persepuluhan ini Tuhan punya. Kita harus mengakui, oh Tuhan memberkati saya begitu banyak. Itu sebab ini persepuluhan ini Tuhan punya, ambillah. Kita harus sukarela memberi kepada Tuhan. Karena Tuhan memberkati begitu banyak. Kenapa kita tidak kembali kepada Tuhan? Walaupun kita memberi kepada Tuhan persepuluhan, dan Tuhan memberi persepuluhan ini bagi gereja untuk membayar sewa, dan untuk menjaga keuangan, dan untuk menyokong itu pastor. Kalau kita tidak ada persepuluhan, macam mana kita boleh menunjukkan kasih Tuhan, iman kita kepada Tuhan? Just cakap-cakap saja, just rasa-rasa, fikir-fikir saja. Ini persepuluhan ini hasil iman kita. Jangan rasa berat, tetapi ini rasa sukacita, happy. Karena kita dapat. Dulu satu jemaat cakap, oh Tuhan, saya dapat memberi persepuluhan, terima kasih. Dia menangis. Ketika kita buat macam begini, keuangan ini memang penting, tetapi ada hal yang banyak penting sekali sama-sama. Ketika kita buat begitu, ini Mind Healing Church dapat dibangkitkan, dapat dihidupkan, dapat dipakai oleh Tuhan sebagai berkah bagi semua bangsa-bangsa. Saya harap semua jemaat mengikut ini 5 hal. Apakah mereka? Baca sama-sama, ready go. Sembahlah Tuhan, doalah bagi gereja kita, belajarlah firman Tuhan, kasihlah saling, berilah persepuluhan. Mari kita berdoa. Haleluya, Tuhan terima kasih.